M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni nonsenu pa programu yathu yati Yankhuleni Ambuye. Lero Loweruka Mulungu wa 25 Pachaka. Ndipo mawu athu alero mawu oyamba kuchokera m'buku la profeti Zekariya. Mutu wachiwiri kuyambira ndime yoyamba kulekeza pa 5 ndinso ya 10 kulekeza pa 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi mayi Melania Mkandawire a Our Lady of Consolata Choir kuchokera ku St. Kizito Parish Chigoneka mu Archdiocese ya Lilongwe. Mthenga wabwino monga adalembera Luka mutu wa 9 kuyambira ndime ya 43 kulekeza pa 45. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Martin Kavisu a chipani cha St. Patrick's Missionary Society kuchokera ku St. Kizito Parish Chigoneka mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeni tisingetsinge limodzi. Mawu a m'buku la mprofeti Zekariya. Zekariya mutu 2 kuyambira ndime ya 1 mpaka 5. Kudzanso 10 kulekeza 11. Ndidaona zinthu m'masomphenya. Ndidaona munthu atatenga chingwe choyesera m'manja mwake. Ndidamfunsa kuti, kodi mukupita kuti? Iye adandiyankha kuti, ndikukayesa mzinda wa Yerusalemu kuti ndidziwe kutalika kwa mulifupi mwake ndi mulitali mwake. Apo mngelo uja ankalankhula nayeyu adasendera. Mngelo winanso adadzakumana naye. Woyamba uja adawuza mnzakeyo kuti, thamangira nyamata wa chingweyo, ukamuuze kuti Yerusalemu mudzakhala anthu ambiri ndipo zoweta zochuluka, kotero kuti mzindawo udzakhala wopanda malinga. Chauta kuti iye yemwe ndiye adzakhale linga la moto loteteza mzindawo, ndipo adzaonetsa ulemerero wake mkati mwake. Inu anthu a ku Ziyoni, imbani mokondwa, chifukwa ndikubwera, ndikudzakhala pakati panu, akutero Chauta. Nthawi imeneyo anthu a mitundu yambiri adzabwera kwa Chauta, adzasanduka anthu ake, ndipo iye adzakhala pakati panu. Apo mudzadziwa kuti Chauta wamphamvu zonse ndiye wandituma kwa inu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Luka woyera. Pa nthawi yomweyo anthu onse aja angadziwabe ndi zonse zimene Yesu adachita. Iye adawuza ophunzira ake kuti, mumvetse bwino zimene ndikuwuzeni. Mwana wa munthu akudzaperekedwa kwa anthu. Iwowo sadamvetse mawu amenewa. Anali obisika kwa iwo, kotero kuti sadamvetsetse, koma ankaopa kumufunsa zimenezi. Mtenga wa Ambuye.
Abale okondeka, lero pa 30 Septemba mpingo umachita chaka chokumbukira Jerome Woyera. Jerome Woyera anali wansembe komanso adotolo wa mpingo, ndipo amaziwika ndi ntchito yayikulu imene anagwira yoti anatandauzira malembo oyera kuchokera ku chiyankhulo choyamba chija chimene chinali Chiheberi komanso Chigiriki kupita ku Chilatini chimene timagwiritsa ntchito ngati the official language of the church. Ndipo amaziwika ndi mawu ake akuti ignorance of scripture is ignorance of Christ. Tikapanga ignore malembo oyera ndiye kuti ndi umbuli wosaziwa Yesu Kristu. Mtenga wabwino wa lero, mawu a Mulungu omwe tawerenga kutiphunzitsa kuti mamisteri a Ambuye Yesu Kristu atakubisika kwa ife ngati sitikala ndi chidwi chowerenga malembo oyera amene amatongolera pa ulendo wathu pansi pano. Kuti tiziwa Ambuye Yesu Kristu tiyenera kuwerenga ndi kumvetsera malembo oyera kuti tiziwe za Mulungu. Ndichifukwa chake takala mwezi wonsewu tikuwerenga Baibulo makamaka mozama buku la ntchito za apostoli kuti tisamize chikhulupiriro chathu. Pamene Mulungu amaziulula kwa ife kuzera mawu ake ndi masakramenti, ife ngati anthu singate kuwaziwa iye chifukwa cha kuyesesa ndi ntchito zathu chabe, koma chifukwa Mulungu mwini amayembekezera ife kugwiritsa ntchito kufuna kwathu kuchokera pansi mitima mwathu. Ndiye pamene tikuyesesa kuti timuziwe Mulungu wathu, Mulunguyo amabwera kwa ife mwa njira yake. Mtenga wa lero wabwino wa lero umene tawerenga tikuona kuti Ambuye Yesu anayesetsa kuwalimbikitsa ophunzira ake komanso kulongosola malingaliro kapena maganizo olakwika amene alali nawo chitunzi chimene anali nacho cha iye ngati mpulumutsi wolonjesedwa uja. Amfuna kuti amvetse bwino kuti iye ayenera kukomana ndi zovuta kuti apulumutse anthu onse. Ndi mmene moyo wawo uyenera kuyenda. Kusata Ambuye Yesu osati pa zifukwa zolakwika zimene mwina anthu ambiri mdziko lapansi amakhala nazo. Mulungu amene iwo anamziwa kuzera mwa Yesu Kristu anali wosiyana ndi mmene aziwira ena. Chifukwa chake Yesu afuna kulongosola zimenezo. Yesu afuna kupanga correct chitunzi cholakwika chimenecho. Ndipo tsiku ya lero Ambuye Yesu akutikumbutsa kuti iye amaziulula kwa ife. Chofunika kwa ife ndi kulola, chofunika kwa ife ndi kumvetsera iye, chofunika kwa ife ndi kuwerenga malembo oyera komanso kusata zimene malembo oyerawo amatiuza makamaka za Yesu mpulumutsi wathu. Osayiwala mawu a Jerome Woyera aja, ignorance of the scripture is ignorance of Christ. Dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. To